Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Jezu, zmęczony wędrówką pośród upalnego południa, siadłeś przy studni Jakuba, by nas orzeźwić swym słowem. Tam obiecałeś nam wodę krzepiącą w drodze ku Bogu, która swe źródło ma w Tobie i moc przywraca znużonym. Z Tobą, dla Ciebie i w Tobie pragniemy dzień ten uświęcić, aby nasz skromny wysiłek wysławiał Boga z radością. Ojcu i Tobie, o Chryste, z Najświętszym Duchem Miłości, chwała niech będzie na wieki, a pokój ludziom na ziemi. Amen. Widzieliśmy Go wzgardzonego, męża boleści, oswojonego z cierpieniem. Boże mój, Boże, czemuś mnie opuścił? Daleko jesteś, mój Wybawco, od mych próśb i wołania. Boże mój, wołam we dnie, lecz nie odpowiadasz. Wołam i nocą, lecz nie znajduję spokoju. A przecież Ty mieszkasz w świątyni, chwało Izraela. W Tobie nasi ojcowie ufność pokładali. Zaufali Ci, a Tyś ich uwolnił. Do Ciebie wołali i zostali zbawieni. Ufali Tobie i nie zaznali wstydu. Ja zaś jestem robak, a nie człowiek. Pośmiewisko dla ludzi i wzgarda pospólstwa. Szydzą ze mnie wszyscy, którzy na mnie patrzą. Wykrzywiają wargi i potrząsają głowami. Zaufał Panu, niech go Pan wyzwoli. Niech go ocali, jeśli go miłuje. To Ty mnie wydobyłeś z łona matki. Tyś mnie przy jej piersi uczynił bezpiecznym. Tobie od urodzenia zostałem oddany. Od wyjścia z łona matki jesteś moim Bogiem. Nie stój z dala ode mnie, bo klęska jest blisko i nie ma nikogo, kto by mi dopomógł. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Widzieliśmy Go wzgardzonego, męża boleści, oswojonego z cierpieniem. Podzielili szaty Jezusa i rzucili losy o Jego suknię. Otoczyło mnie stado byków, osaczają mnie byki Baszanu, rozwierają przeciwko mnie paszcze, jak drapieżny lew, który ryczy. Siły uszły ze mnie jak woda, rozluźniły się wszystkie kości moje. Serce w wosk się zamienia i topnieje w moim wnętrzu. Gardło me wyschło jak skorupa, język mój przywarł do podniebienia i położyłeś mnie w prochu śmierci. Sfora psów mnie opadła, otoczyła mnie zgraja złoczyńców. Przebodli moje ręce i nogi. Policzyć mogę wszystkie kości moje, a oni na mnie patrzą, sycąc się mym widokiem. Dzielą między siebie moje szaty i los rzucają o moją suknię. Ty zaś, Panie, nie stój z daleka. Pomocy moja, śpiesz mi na ratunek. Ocal od miecza moje życie. Duszę moją jedyną wyrwij z psich pazurów. Wybaw mnie z lwiej paszczęki i mnie biednego od rogów bawolich. Będę głosił swym braciom Twoje imię i będę Cię chwalił w zgromadzeniu wiernych. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Podzielili szaty Jezusa i rzucili losy o Jego suknię. Oddadzą Panu pokłon wszystkie ludy ziemi.
Chwalcie Pana, wy, którzy Go wielbicie. Niech sławi Go całe potomstwo Jakuba. Niech się Go lęka całe potomstwo Izraela, bo On nie wzgardził, ani się nie brzydził nędzą ubogiego, ani nie ukrył przed Nim swojego oblicza i wysłuchał Go, gdy ten do Niego wołał. Dzięki Tobie płynie moja pieśń pochwalna w wielkim zgromadzeniu. Wypełnię moje śluby wobec czcicieli Boga. Ubodzy będą jedli i zostaną nasyceni. Będą chwalić Pana ci, którzy Go szukają. Serca wasze niech żyją na wieki. Przypomną sobie i wrócą do Pana wszystkie krańce ziemi. Oddadzą Mu pokłon wszystkie szczepy pogańskie, bo władza królewska należy do Pana i On panuje nad narodami. Jemu się pokłonią wszyscy śpiący w ziemi. Przed Nim zegną się wszyscy, którzy staną się prochem. A moja dusza będzie żyła dla Niego. Potomstwo moje Jemu będzie służyć i przyszłym pokoleniom o Panu opowie. I sprawiedliwość Jego ogłoszą ludowi, który się narodzi. Pan to uczynił. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oddadzą Panu pokłon wszystkie ludy ziemi. Teraz jawną się stała sprawiedliwość Boża, niezależna od prawa, poświadczona przez prawo i proroków. Jest to sprawiedliwość Boża przez wiarę w Jezusa Chrystusa dla wszystkich, którzy wierzą. Słuszne nakazy Pana radują serca. Jaśnieje przykazanie Pana i oświeca oczy. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, cały świat zaległy ciemności, gdy w południe, jako niewinny baranek, pozwoliłeś się przybić do krzyża za nasze grzechy. Udzielaj nam zawsze tego światła, które wskazuje drogę do życia wiecznego, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu, niech będą dzięki.